bekwenze njani? Khandibhatala. Ndiyaxolisa ma. Hayi kodwa ke ndicela ukwala andikho kwi-aerials. Hayi andikho kwi-aerials. Njani uba njani? Ndisebenzisa i-DStv bendinoma kwi-aerial. Ucinga uba yi-wrong number? Hayi ingenzeka uba yi-wrong number qha. Kuba efowunini nam ibhalwe nga-wrong number, ibhalwe private number ngoku awukwazi uba ube yi-wrong number but kodwa ke ndizama ukuthi uba ndikho kwi-aerial. Hayi kaloku ndisebenzisa i-DStv amaxesha atshintshile ngoku kusetyenziswa i-aerial ngoku. Asihambi kunye. Besingakhwelanga moto sixolo kodwa but hayi ndikho kwi-aerial. Amaxesha atshintshile ngoku. Oh hayi ke hayi ndizobhatala ibhonasi kwam, ndibhatala ibhonasi kwam. Andiqisanga mandibhatala malini but kodwa ke masibuyele kule ndawo. Andithandi undofendile uthe ndikwi-aerials. Ndathenga i-DStv kwaPepo. Kaloku ndathenga i-DStv awukwazi andijoki ndi-serious, ndi-offended. Ndisebenzisa i-aerial ingxaki. Ndibe nemini emandi. Uzawuphinda undifowunele? Hayi as long as ungazuthi ndikwi-aerials akayinamsebenzi. Okay ke enkosi. Bye bye. Kwi-aerial ngigezela.